IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inawat ti LGU Paway tinagado donasyon dagiti medical supplies manipod iti Philippine Charity Sweepstakes Office. Amang patibker ti panagkumit ti munisipyo, amang iyasidek ti accessible ken de kalidad a serbisyo ti healthcare iti tunggal pawayenyo, babaen kadigiti programa na puro kalusugan ken serbisyo diretso. Mausar dagiti na idonar a medical supplies bayat ti panakaysayangkat dagiti community-based medical missions ken outreach activities. Amang pabalin ti Municipal Health Office amang ipaay tinasken a healthcare services, medical consultations ken preventive health interventions kadagiti umili ken iti ballasyo dagiti na duma-duma a barangay. Naimpusuan ang nagyaman ti Paway para iti Philippine Charity Sweepstakes Office iti di agkupas a suportada iti panangiduras ti salun at ti komunidad. Daytoy a panagkadwa ket mangipakita ti panagkumit amang pasayaat iti kalidad ti biag iti tunggal pawayenyo, babaen iti responsive ken people-centered public service. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.